Devam. Stabilizasyon devrede mi? Devrede. Kendimi aksiyon sahnelerindeki kameraman gibi hissettim. Lan bu elikler yine mi? Öyle mi lan? Yiyeceğim mi? Ha? Yedin mi? Yedim. Yiyeceğim mi? Erik mi? Ha. Alırım. Niyetin abi. Aha benim aralar. Hiç ihtiyacı. Estafor gibi oldu. Biliyor musun estafor? Biz zaten estafor. Adaya koyuyorlar abi. 2 ay hiçbir şey yok, yaşıyor falan. Bak sen bir şey ya. Oh. Hemen çekmişsin. Açık mı şu an? Açık açık. Devam ki.